Ayo, Mbak. Nah, lu makan sini aja ya, Mbak ya. Biar banyak makan lu, biar kenyang. Sambil nungguin lu, gua tidur dulu lah. Buset. Yo, atau kambing siapa ini? Ada di mari. Yo, atau jajan nggak ada yang punya kali mah. Yo, atau beneran gua bawa pulang nih kambing. Seh. Juragan Ucup bawa kambing siapa noh? Apa doa? Ntar kalau gue nyamperin, gue digangguin lagi sama dia. Ih, udah amat ah. Lebaran haji tinggal dikit lagi ini. Bukan dikit lagi, emang udah besok. Orang-orang mah pada selawas liweran, nyari kambing, bakal dikorbanin. Lah gua mah selama-lamanya mau korban perasaan mulu sama si Ucup. Semoga aja si Ucup pulang bawa kambing. Girang banget kali hati gua. Lah, lu bawa kambing, Bang? Alhamdulillah, cepet amat ya doa gua dijabahnya. Ini kambing bakal lebaran aja bisa nih, Bang? Ya, atau bisa, Pel. Terus, Cang. Lah, mau kemana itu dia? Sini, Bang. Aduh, gantengan kambing, Bang, daripada lu, Bang. Buset. Kambing mah bulunya banyak, lu mah bulunya dikit banget. Ya, Pel, atau bulu gua mah dikit juga tuh bikin ngenakin lu. Ih, terus lu nyari makanan. Atas, jadi harus mengelah tompel. Bu, mana lu diem-diem sini lu, buseng deh. Gila. Di mana rumah Mam Babe ya? Pindah rumah kok nggak bilang-bilang sih, emak mah. Aku tanya sama Pak Gita aja lah. Assalamualaikum, Pok. Waalaikumsalam. Ya Allah, ini bocah adem amat sih kayak air padasan. Pok, tahu rumahnya Mpok Tompel sama Beba Ucup? Mpok Tompel yang tompel di Congor? Iya, benar. Namanya siapanya? Saya Ipe, anaknya Pok Tompel. Anaknya Pok Tompel. Tompel anaknya boleh jadi bodoh amat. Lah babanya mamanya rebek banget. Pok, ada apa? Tahu nggak rumahnya Pok Tompel? Pok Tompel? Iya. Taripe lurus, ada pertigaan, ada punangka. Nah, itu rumahnya. Nah, iya, tahu. Ya udah, Pak. Aku duluan dulu ya, Pak Leha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cek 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 cek. Itu bocah bodoh amat ya. Tapi gue juga nggak kalah bodoh sih. Kayaknya cocok nih gue jadiin geng gua nih. Cocok ini mah, jadi geng. Lah, kambing gua kemana ini ya? Hilang apa pulang ke kandang ya? Wah, gua ke kandang dulu dah, gua lihat. Ya Allah, alhamdulillah hidup bertahun-tahun baru kali ini ngerasain namanya korban kambing. Nih, makanan. Astagfirullahaladzim. Ini mah pisang, Bang. Makanan lu baru nangkring di Punangka. Susah orang kalau kebanyakan minum di cuntang mah rada-rada. Bing. Bing. Jauh sih kambingnya. Bunyi buset. Atau lu mau ngomel aja tuh makanan gua ditegak tuh sama lu. Bunyi buset. Atau lu yang makan itu makanannya. Ya, udah sana cepetan bikin gua kopi. Iya, Bang. Nyari kan si Ipep pulang dari rumah nyainya. Papak deh. Papak, udah cepetin gua kopi dulu. Kopi. dipentingin, anak pentingin. Kalau dia keder ngapa? Masih menculait, udah diculait. Bagaimana? Mentingin kopi lagi. Lu sana jemput. Ya. Mak, Baba. Bang, ntar kita kalau di depan si P yang romantis ya, Bang. Iya, kita biar kita kelihatan akrab. Iya. Ipe tayang. Ya, Mak. Ya Allah, Nak. Sehat lu, sehat. Kemarin mas apa tadi, Nok? Sendiri sampai nyasar tadi. Sampai nyasar? Iya. Ya Allah, gila kasihan banget anak gue berarti pada bakonde. Gila. Nyai lu sehat? Alhamdulillah. Oh. Itu kambing buat kurban, Mbak? Kambing? Iya. Ya, iya tuh buat kurban. Iya dong, Pe, kan kita orang kaya. Mama. Alhamdulillah. Mama, atuh cepat bikin bapak kopi. Iya, Pak. Udah, Nok, istirahat, Nok. Di pangkeng sana gitu dah, udah Mama beresin, Nok. Ya udah, terima kasih ya, Mak, Mbak. Iya. Aku masuk dulu ya. Iya. Iya, buat beda buat kalau beranak di dokter mah ya sama di dukun. Beda buat Pel sama lu, Pel. Iya. Kopi mulu, kopi juga agak ada juga kopi mulu, kopi. Lah atuh lu ngutang sono. Gak mau ngutang mulu. Ini kambing saya jual nih ya. Jangan atuh, biar gue ngutang dah, lu gitu mah. Kesana. Oh, sama doko sama kopi, kagak pernah mau beli kopi. Bing. Sini Bing yuk, Bing yuk. Kambing gua bener-bener hilang ini. Aduh, gimana di sawah lagi gua angon, siapa ya yang ngambil ya? Kambing gua. Sial bener ini. Lu ngapa, Pul? Girang amat muka lu. Girang, orang lagi kesel begini, kambing gua hilang. Siapa yang ngambil ya? Gua sih tahu. Lu gua lagi sedih pakai tawa-tawa lagi. Siapa yang ngambil kok? Tangan gua gatel banget ini. Ada yang nampanin duit enak kali. Gua garukin aja ya. Barang lu mau informasi nggak? Mau, siapa yang ngambil? Ya udah. Aduh. Cuman duit gua tinggal cepet-cepetnya lagi. Ya ilah tibang duit cepet. Tibang duit cepet mau mana sama kambing lu? Mahal kambing gua sih. Iya makanya. Siapa yang ngambil? Biar gua jejak orangnya. Juragan Ucup. Bener, Ucup. Serius nih Bang Ucup. Wah. Biar gua jejek orangnya tuh. Ayo Bing, makan Bing. Kita biar lu nggak malu-maluin di tempat korban. Terus katanya, Mbak Tempel kok orang kaya kambingnya kuyus. Makan. Makan yang banyak nih. Bing. Kambing siapa ini, Po? Kambing gua lah, masa kambing lu? Ngapa emang lu? Mencari kambing bakal korban lu ya? Nih, gua jual 3 juta, biarin ikhlas gua mah. Ini kayak kambing gua dah. Kambing lu gimana lu? Orang kambing ini kambing lelaki gua sih bisnisnya meleduk. Dia boleh beli. Ngapa emang ngaku-ngaku kambing lu? Dari mana kambing lu nya? Meleduk, empok kayak meleduk. Buset. Yo, ada apa ini? Ini Bang, si Kimpul masa dia ngaku-ngaku katanya ini kambing dia. Ini kan kambing boleh abang bisnisnya meleduk ya, Bang. Terus abang beli bakal korban ya? Iya. Bang Ucup, ini kambing di sawah kan lu ambil lu bawa pulang. Ini Yo. Kambing gua ini. Yo, atuh gua nggak tahu tuh kambing ada di sawah ya, gua bawa pulang aja udah. Tuh kan benar, Po. Udah awas lah. Gua mau bawa pulang lagi. Ayo, Mbak. Gimana sih malu-maluin aja? Katanya tuh kambing boleh dia beli. Taunya banyak orang dibawa-bawa. Ya, atuh kan gua kagak ngomong bilang kambing boleh beli. Beli. Lu malu-maluin aja lu. Push up. Yo, atuh gua push up ini. Push up. Cepetan. 12:30. 1 2 2:30. Mak, ini Bapak ngapain? Biasa, Pe, lagi olahraga. Kambing kelepas soalnya, makanya dia mau olahraga. Ya udah, Ibu bantuin ngitung ya, biar tambah semangat. Cakep. Ayo hitung, itu baru dua nih. 3. 4. 4,5. 5. 5,5. Lah, ayolah Bang yang gagah, Bang. 5,5. Aduh, ini udah gagah bener ini gua. 5,5. 5,5. 7. Ngapa, Bang? Bapak lu ngapa itu? Tidur kali ya? Kita tinggal. Dadah, bye-bye. Dadah. Take satu. And action. Hilang ini. Mana di sawah lagi gua angkat, siapa ya yang ngambil ya? Gua. Lu ngapa tuh? Hilang apa? Cu. Lu langsung kita Depok. Ya. Depok. And siapa yang ngambil nih ya? And siapa yang ngambil nih ya kambing gua ya? Lu ngapa, Don? Girang amat. Dandon lagi.